Governu Timor-Leste liuhusi Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun Parlamentu Nasionál rua kona-ba akordu servisu aéreu entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Repúblika Indonézia no Repúblika Singapura. Aprova projetu rezolusaun Parlamentu Nasionál rua kona-ba akordu servisu aéreu entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Repúblika Indonézia no Repúblika Singapura ne'e liuhusi enkontru Konsellu Ministru, kuarta-feira, loron 26 fulan Outubru tinan ne'e, prezide husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili. Projetu rezolusaun Parlamentu Nasionál rua ne'e aprezenta husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Albertina Xavier Reis Magno. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, objetivu prinsipál husi akordu ne'e atu garante realizasaun voo komersiál regulár entre Timor-Leste ho Indonézia no Singapura, hodi promove dezenvolvimentu ekonómiku, komérsiu no turizmu. Aprova rezolusaun Parlamentu rua ne'ebé maka aprezenta husi MNEK. Proposta rezolusaun Parlamentu ne'e ba ASA, akordu servisu aéreu nian, ou Air Service Agreement, entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Singapura, no mós Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Indonézia. ASA ba rai rua ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.